Kiambote luzimpangi zame. Kiaki nsimbidi makala mena mu kati. Ye bo bakudila ku vata, bazeye vo nikini meno mu makala, meno si makituka ma mpembe. Mono bu yayiza ku Kinshasa, lumbu kimosi yakala nikanga meno mu makala ku mbazi, ye muntu mosi wambokila vo villageois. Kansi mundele tudidi makala ma vava, maketi teka, weti baka mbongo, ye bankaka beto tweti vingila kimvwama kia mazulu. Ye kibenzi vo ko tuna bika mundele wowo villageois. Kadi tuzolanga sadila bia bantu bankaka. Donc, on préfère utiliser des dentifrices. Bio bi tulembolo zaba bwe basadilanga vio, nke mu sadila makala. Kiaki kena muringa. Muringa ka ubutanga kwaku ku Mputu ko. Kansi mundele waketi tula mu zi pot, weti teka. Nki nzolele vova? Bampangi zame, bu sidi activer méga zaku, au lieu wenda tadingi bia mpamba mpamba mu zi internet, tala bo bavangilanga logo, bo bavangilanga, bo basumbilanga mwa zi paquet zozo. Bonga kifwani kia bulukutu evo sinda. Vo sidi comparer ye zinti zankaka, bulukutu na sinda bilutidi verti. Vo nge vengi mwa paquet ya mbote, ya ntoko, ye yantikidi vanga zi sachet za bulukutu evo sinda, benzi vo ka una baka mbongo ko. Mbongo za una baka. Twazibula meso. Matondo ye lusala kiambote.